Baris Gedé Kembang Merta. Langkung wiakti santosa kawéntenan pikayun. Inggih, ida dané samian sané mangkin jagi kalanturan antuk Baris Ageng, Baris Gedé saking Désa Adat Kembang Merta sané nyarengin pamargi piodalan driki ring Pura Prajapati rahinan mangkin. Inggih, durusang. Sané sampun punika prasida langkung saking jagat. sané jagi ngaturang pangubakti. Letare dué sané wénten, utawi sané wus ngamel pakaryan sampun ngantar ring ajeng. Santukan para pangubakti jagi ngaturang puspa. Anggén titiang sasuksma, anggén titiang sepat siji, sang sané prasida yati kabaosang sakadi. Inggih pidabdab titiang majeng ring panjak Ida Betara saking Désa Adat Kemang Merta. Malih pisan atur titiang majeng ring panjak Ida Betara saking Désa Adat Kemang Merta. Menawi ta wénten sané durung nunas paican Ida Betara, titiang nunas malih ledang ngrauhin titiang ring Baléran Palinggih. Malih pisan malih ledang ngrauhin titiang ring Baléran Palinggih, wénten panca samatra sané jagi katur. Inggih, suksma. Setunggil dari Jero Mangku Désa. Santukan soda bakti pejati dunia, sampun. Ternyata dari para pangubakti sami ngiring mangkin kawitan panguspan. Tapi ngajak ngurus asa pentana, para ira dengan sendiri, lantur menang semua puyuh. Puyuh, puyuh. Ayo, ayo.